Skužio sam da imam više tih opomena i ovrha nego USA 94 sličice. I da sam se isposuđivao ko nikad u životu. Nikad, brate. Pun kurac računa. Ne da mi se to, ne mogu tako više i... Neki će misliti evo opet neka moja zajebancija. Ko da je meni bolje, brate. Isto koji svima. Pizdio sam. Rekao sam idem negdje drugdje. Majmune, bravo. Pa makar šta god ono radio, makar na baušteli, boli me briga. Ne mogu više. Volim svoju zemlju više od bilo kojeg HDZ-ovca, SDP-ovca, svih tih pički materinih lopovskih, ali besmisleno je. I sad ću pljunit u videu što je prečizra, ali... Kontate me. Mislim da je cijeli svijet zasnovan na nekim krivim principima i sve je obrnuto. Ali ako negdje valja, kontam da je to tamo. Darkan me ispratio. Zbogom Zagrebe, truni Zagrebe. Bilo je dobro. Švedska je lijepa zemlja, velika i puna prilika za sve. Tada sam krenio tražiti posao. A dosta mi je. Jebik, dosta mi je. Puno tog sam dao. Otišao sam. Evo tu sam, u Švedskoj. Naću neki posao na baušteli. Šta mi briga? Idem, tražim sreću. Baš me zanima kako će hip-hop i R&B sad bez mene. Mislili ste da mi je teško. Uglavnom kažem, tražim posao na baušteli, još ne znam šta će biti. Moram kontaktirati par rođaka. A dotad evo ništa, šta, okej sam, mislim. Ono, biciklima se bavim. Marišem neke bicikle. Marišem bicikle, marišem bicikle, marišem bicikle. Ispostavilo se da nije tako lako naći posao ako ne znaš jezik. Šveđani su kulturni, dobri, ali mi nismo. Ja pogotovo. Također, nije ni sve tako divno i krasno. Grad preljep, zemlja lijepa. A ja i dalje izgubljen. Dobro sam. Stvarno, dobro sam. Baš sam ono... Dobro. Dobro se osjećam. Pa stvarno sam dobro. Grad je lijep. Toliko je čisto da mogu vani spavati. Ne bi... Nije da sad nemam gdje spavati. Spavam. Imam ja gdje spavati. Spavam. Spavam. Baš je dobro. Tada sam nakon Švedske odlučio otići u Dansku. To je blizu. Možda tamo budem nešto uspio. Teško je, teško je, teško je, teško je bit na kolodvoru u nekoj stranoj zemlji, ne zna kud treba krenut, jer ne znaš šta jezik. Ne znaš šta jezik, ne znaš šta jezik, ne znaš šta jezik, ne znaš šta jezik. Lutaš, putuješ, luđaci pjevaju na ulicama, nemaš nikog svog. Dobrog je! Iznenađenje uvijek čeka tik iza ugla. A negdje ću i jest, mislim šta, ono, ima našeg pravi. Biće, Valjda ću tu u Kopenhagenu imat više sreće. biće. Ludi ljudi na ulicama. I onda naiđem na neku gužvu. Gledam šta se događa. Mora da se dijele poslovi. Ulazim unutra, puštaju me, vide nespašenje, stranac. I tada, ne možete vjerovati, nebo se spojilo sa pjesmom. Bilo je, ma skoro kao na masivu, ma divno.
Ko na Frank Sinatra kad je pjevao Elvisa. My way. Ja nisam mogao vjerovati. Ludilo. Svi su pljeskali, svi imaju mobitele. Svijet leće. Nije to bio Elvis, bio je to neki Justin Timberlake, tako nešto. Ja sam gledao u nevjerici šta je to, kakva je to muzika. Hoću i ja tako, hoću i ja tako. Došao sam do saznanja. Moram to donijeti da ljudi čuju. Svi. Ani bio moj poziv, shvatio sam. Hvala vam ljudi, hvala vam. Idem kući, čekam vlak, to je moj povratak. R&B povratak. Razmišljao sam o svemu putem. Šta mi je sve trebalo da dođem do ove spoznaje. Koliko sam se mučio i koliko mi je bilo teško. Ali nema veze. Idem. Moram ovo napraviti. Vraćam se u našu Hrvatsku. Stižem ljudi. Pobjeda, kakva pobjeda. Vraćam se od tamo gdje je i krenulo. Evo me na aerodromu, dočekuje me moj gitarist Darkan. Vratit ću ti te novce koje ti dugujem što si mi dao za kartu, hvala ti. Idemo, brate, radi taj R&B. Zašto nema dobrog R&B-a? Zašto nema dobrog R&B-a?